Palagay mo ba, tatagal ba ang Boss Lamon? Ngayon mo malalaman na hindi mo dapat hinahamon si Boss Lamon! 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 Kaya ba, Boss Lamon! Boss Lamon! Talo na! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Bilis! Boy Abang! Itan mo! Bilis! Itan mo! Kapit na malapit talaga sa amon! Bilis! Boy Abang! Boy Abang! Bilis! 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 Boy Abang! Boss Lamon! Boss Lamon! Boy Abang! Binalang! Iba! Iba! Boy Abang! Bilis! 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 Boy Abang! Bilis! Lamon! Boy! Lamon! Boy Abang! Boy Lamon! Boy Abang! Boy Abang! Bilis Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Binalan! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Bilis Boy Abang! Bilis! Bilis Boy Abang! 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 Bilis kanok! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Boss Lamon! Boss Lamon! Boy Abang! Abol! Boy Abang! Oh, yan na! Ala! Yan! Binalan! Yan na! Ala! Panalo na! Panalo na! Panalo na! Boy Abang! Ayan na! Boy Abang! Boss Lamon! Boss Lamon! Boss Lamon! Abol! Ano ba? Binalan! Boy Abang! Kung binalan, kahit isama pa yung buto! Kung binalan eh! Boss! Boss Lamon! Boy Abang! Abol! Boy Abang! Boy Abang! Boy Abang! Wala na, Boy Abang! Oh, wala na! Wala na! Wala na! Wala na! Siguro na mo! Boy Abang! Wala pala eh! Wala pala yun! Wala pala si Boy Abang eh! Akala ko eh! Wala eh! Wala! Puro Yaba! Wala! Wala! Wala pala! Lamon talaga! Oo! Lumalamon! Kaya kalamon yun mo? Pinira ba yung isa? Wala eh! Yan! Wala pala si Boy Abang eh! Boss Lamon talaga oh! Ubus! Kaya nga Boss Lamon eh! Wala pala si Boy Abang eh! Meron pa! Meron pa! Meron pa! Wala pala si Boy Abang eh! Boy Abang! Wala pala si Boy Yabang eh. Akala ko, yung Yabang na ako, yung Yabang, akala ko, wala pala eh. Ako siya, tignan mo oh. Ayan oh. O yung pati yung butok, kinaan ni Boss Lamon no. Oh, wala, malinis. Malinis. Kasimot. Si Boy Yabang oh, dami pa natira oh. Grabe. Kayo na ka ngayon, kay... Dito na ako kay ano. Boss Lamon na tayo. Dito na ako, dito tayo. Dito tayo! Yan, si Kuya Abang. Ganun na ganun eh. Dalas na, wala na. Iwan na. Kuya Abang eh. Kaya nga eh, akala ko Yabang yung Yabang na salita, talagang panalo na eh. Pero sino yung pinaka-change nyo talaga? Ay, ito ngayon, ito na, si Buhay ko na, Lamon na. Lamon. Boss Lamon? Oo, maganda yung technique ni Boss Lamon. Kasi talagang inuna niya muna yung ano eh, yung sabaw tsaka yung kanin. Hindi ko kinaya ang hamon ni Boss Lamon. Magaling siya, Boss Lamon. Hello, mga kalabon. Kitang-kita nyo naman, may isang hindi umubra sa hamon ni Boss Lamon. Sa mga gustong umasa sa aking hamon, magkomento lang kayo
sa Boss Lamon TV.